Through the church in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Maranatha Masala. Nkosi Iyeza. We're saying that we've reached our 10th day today. Sifike ke kusuku lweshumi namhlanje. We're praying that God will be with you for these past 10 days. Sithandaza ukuthi nani kwezinsuku ezilishumi. Be a waste of time Yaba yilahleko enkulu. for us to spend 10 days praying in church Sichithe iintsuku zibe lishumi sithandaza ebandleni. only to find yourself in hell. Ekugqibeleni uzifumanise usesihogweni. We are looking at the book of Acts, chapter 16. Siqwalasela ke incwadi yezenzo zabapostile. Very quickly, the book of Acts, chapter 16. Incwadi yezenzo zabapostile umqolo isahluko 16. We'll start from verse 16. Sizawuqala kumqolo 16. The book of Acts, chapter 16, Sikule ncwadi yezenzo zabapostile isahluko 16. We'll start from verse 16. Siqala ngathi ufunda kulaa mqolo 16. If you are there, can you say amen? Amen. I'm reading from the NIV version. Ndifunda ke kule nguqulelo ye-NIV. The Bible says, Ithi ke iBhayibhile. Once, this is now Paul and Silas recording themselves. NguPawulos noSilas besicelela ngento eyenzekileyo. So they say, verse 16, once when we were going to the place of prayer, Ngenye imini sibheka endaweni yokuthandaza. we were met by a female slave by which she had a spirit to predict the future. Sidibana nalo mama ekucaca uba wayenomoya wayembambe njengekrobeka. Owayekwazi ukuba achaze into eza kwenzeka kwikamva. Please follow the text very well. It's going to be a lengthy text, but bear with me. Izabandana ke lo mhlathi sawufunda kodwa ndinyamezeleni. We were met by a female slave by which she had a demon by which she could predict the future. Lo mama ke wayekwazi uba abone into eza kwenzeka kwikamva ngenxa yedemoni elalibambe ubomi The bakhe. Bible says she earned a great deal of money for her owners by fortune telling. Kukho abantu ke ekubonakala uba ibingabo abamlawulayo. Ngenxa yaloo nto bazuza imali eninzi ngenxa yale nto uba ekwazi ubona into. The Bible says she followed Paul and the rest of us, shouting, "These are men and servants of the Most High God." Uhamba apha emva kwaPawulos noSilas ememeza uba ezi zizicaka namadoda akaThixo Who are telling you to be saved. Abanichazela ukuba nizawusindiswa. The Bible says she kept this up for many days. Le nto ke wayethe gqolo ukuyenza imiso ngemiso. Finally, Paul became so annoyed that he turned around and said to the spirit, "In the name of Jesus Christ, come out of her." uPawulos wade wacaphuka wawukhalimela lo moya omdaka ngegama likaYesu Krestu esithi mawuphume kuye. And at that moment, the spirit left her. Ngaloo mzuzu umoya omdaka wamshiya. The Bible says when the masters realized that their hope of making money was gone, Amadoda ke ebemsebenzisa khona ukuze afumane imali xa ebona uba iphumile le mimoya nethemba lawo limkile. they seized Paul and Silas and dragged them into the marketplace to face the authorities. Babamba uPawulos noSilas babasa kwabasemagunyeni uba mabajongane nabo. They brought them before the magistrates and said, "These are Jews and are throwing our city into uproar." Bathi la ngamaJuda anza la madoda uqulukubhede apha kule dolophu yethu. Verse 22, the crowd joined in attack against Paul and Silas, and the magistrates ordered them to be stripped and beaten with rods. Nabantu nje bokuhlala bathelela kwesi simangalo. Wathi ke lo ongumantshi la madoda mawohlwaywe ngokuthabela. After they had been severely flogged, they were thrown into prison, and the prison guard was commanded to guide them carefully. Emveni koba behlwayiwe baphoswa etrongweni, kwathiwa kulo olidindala mawajongwe la madoda. When he received these orders, he put them in the inner cell and fastened their feet in the stocks. Athi ke la madindala ofumana lo mthetho abafake embindini etolongo abobophelela ngemixokolelwane. At midnight, Ebusuku, Paul and Silas were praying and singing hymns to God. uPawulos noSilas becula izango. Bethandaza kuThixo. And the other prisoners were listening to them. Amanye ababanjwa lapha ephulaphule kubo. Suddenly, there was a violent earthquake that the foundations of the prison were shaken. Kwabakho unyikimo olukhulu olashukumisa iziseko zentolongo. At once, all the prison doors flew open and everyone's chains became loose. Kwavuleka amacango, kwaqhawuka imixokelelwano. The prisoner guard woke up, and when he saw the prison doors open, he drew his sword and was about to kill himself. Yavuka le ndoda xa ithi balula amehlo, amacango avulekile, ithe xa itsala ikrele layo. Because he thought that they escaped. But Paul shouted, "Don't harm yourself, for we are all here." Icinga ukuba aba bantu baye basaba, athi uPawulos kuye, "Ungazonzakalisi." The Thina sonke. Prisoner guard called for lights, rushed in, and fell trembling before Paul and Silas. Le ndoda yayowa ngobuso phambi koPawulos noSilas. He brought them out and asked a question. Yabakhuphela ngaphandle, yababuza. Says, Isithi kubo, "Zinkosi, what should I do to be saved?" yintoni endinoyenza khona ukuze ndisindiswe?" God Himself and His special blessing to the reading of His word. Nkosi isikelele ilizwi layo. Now and forevermore. Amen. Let's close our eyes. Now unto Jesus the Christ, who is able to grant us peace, peace that is able to transcend beyond the paradigms of human understanding. Lord Jesus Christ, we have read your passage once again. We ask for the power of the Holy Spirit to open the avenue in our hearts and the passage in our hearts to receive the word. So that, Lord, we may not be entertained by the sermon, but may we be redeemed by the blood of the Lamb. Oh Jesus Christ, as I am a sinner about to elevate others to Christ, may I never be relegated to condemnation. This I pray in the name of Jesus, who is the Christ. Amen. The Bible says they were going to pray. Ithi babeyothandaza. They were going to pray. Babeyothandaza. When they were going to pray, they were met by a female who had a demon by which she could predict the future. Badibana ke nalo mama uphantsi kwedemoni okwazi ukwazi uba ikamva liza kubekela. When they took these demons out of this female, Bathe xa bekhupha ezi demoni kulo the mama, Bible says that they are placed into prison. Ithi ke baze babekwa etrongweni xa eso. But when they are placed into prison, Xa bebekwa ke etrongweni, they still continue to pray and worship. Kodwa baqhubekeka bathandaza, badumisa uThixo. He said, "Amen." I was going to sit down. The Bible says they were going to pray. Ithi ke iBhayibhile babeza kuthandaza. As they were going to pray, they are met by a woman who had been possessed by demons to predict the future. Badibana nalo mama ke ophantsi kolawulo So this lwedemoni. woman, when she predicted the future, she helped the economy of Rome. Ithetha ukuthi le nto yokwazi kwakhe ukuba abone ikamva ibilunceda urhwebo Because that money of predicting the future would go to the masters of Rome. Ngoba laa mali beyenza ibisiya kumadoda. So the masters of Rome, they become angry and put Paul and Silas into prison. Yabakhubekisa le nto, bafaka la madoda etrongweni. But here is the interesting part. Nantsi ke indawo. When they come into prison, Xa bengena etrongweni, they still continue with the mandate to pray and worship. Baqhubekeka nalaa msebenzi bebezawenza. In other words, their arrival in prison Ukufika kwabo etrongweni was out of their control. Bebengakwazi uba le nto bayilawula. Even though it was out of their control, Nangona ibingekho phantsi they kolawulo still did not forget the agenda to pray. Kodwa abayilibali into bafuneke bethandaze. They came into prison out of circumstances. Bangena etrongweni ngeemeko ezingapha. But they still did not forget the mission to pray. Kodwa abalibala ngomsebenzi. Oh, but how many of us today Bangaphi ke futhi are still namhlanje faithful to duty? Abantu abathembekileyo Those situations have gone against us. Noba iimeko zijongene kunye nabo. Let's talk about prayer for a minute. Asithethe njengomthandazo. The book of Matthew, before Christ goes to the cross, UYesu phambi koba ye emnqamlezweni he goes to the Garden of Gethsemane to pray. Uhamba ye kwisitiya saseGetsemane eyothandaza. And he goes with Peter and the sons of Zebedee into the Uhamba garden. noPetros noonyana bakaZebedi. When he goes to the garden, he says to them, "Stay here while I go up to Uthi pray." kubo, "Lindani okwethutyana ngeli xesha ndibheka ndiyothandaza." And you will pray as I go up. Uthi kubo, "Ngeli xesha nilindile The Bible says, nithandaza." the Bible says when he comes down, Jesus himself, Ithi xa ebuya uYesu, Peter is sleeping. uPetros ulele. Jesus says, "Oh, you Peter, Uthi kuye, "Oh Petros, could you not spend one hour in prayer? Awukwazi nokuchitha neyure Be nayemthandazweni? watchful and pray. Hlala uphaphile For uthandaze." the spirit is willing, Ngoba umoya yet the flesh is weak." Kodwa yona inyama ibuthathaka. Jesus says to Peter, Uthi kuPetros, "Oh, you Peter, "Petros, could you not spend one hour in prayer. Ungekachitha neyure na emthandazweni. Now, why is Jesus saying this thing? Why? Yintoni ebangela uba athi uYesu Especially to Peter. ethetha noPetros? Remember, Peter was once a fisherman. UPetros wayengumlobi And wentlanzi. there was a time when he said to Jesus as a fisherman, Bekukho imini athe uYesu njengomlobi, "Master, Nkosi yam, we have toiled all night for fish, sisebenze ubusuku bonke sifuna but intlanzi, could not catch any." kodwa safumana nto. But look at the embarrassment of Peter. Kanibona umgana He is kaPetros able to toil the entire night for fish, uyakwazi uba ubusuku bonke ahlale ehlalele but cannot spend one hour in prayer. kodwa akakwazi ukuchitha emthandazweni. Many of us Abaninzi ke were able to toil the entire night with the things of the flesh, bayakwazi abantu uchitha ubusuku bonke but cannot besebenza, spend one hour in prayer. kodwa banakuchitha iyure bethetha noThixo. He says to him, "Oh, you Peter, Uthi kuye Petros, be watchful and pray." hlala uphaphile uthandaze. Look at the grammar and the syntax employed in this text. Masijonge indlela ayibeke ngayo isigama He says, sakuYesu. "Be watchful and pray, Ehlala uphaphile uthandaze, for the spirit is willing, ngoba yona umoya unentumekelelo, yet the flesh is weak." kodwa inyama ibuthakathi. Are we following? Be watchful and pray, Hlala uphaphile uthandaze, for the spirit is willing, umoya unentumekelelo, yet the flesh is weak. kodwa inyama yona ibuthakathi. In other words, Jesus Uthi uYesu does not excuse Peter's lack of prayer by bringing in the weakness of the flesh. Akathi le nto ungathandazi kwakho Petros ndiyayazi yenza into yoba inyama yakho ibuthathaka. But he brings in the weakness of the flesh to justify the reasons to pray. Uzisa ubuthathaka benyama emnika isizathu soba ahlale ethandaza. Are we following? Jesus does not excuse his lack of prayer Akayibethi ngeyaba le nto ungakwazi kwakho uthandaza by saying the flesh is weak. ngenxa yoba inyama yakho ibuthathaka. But he brings in the weakness of the flesh Kodwa uthi ubuthathaka benyama to justify the reasons to pray. Usisizathu sokuhlala uthandaza. In other words, prayer is not a response to success but a refuge to weakness. Umthandazo ayonto elungiselelwe impumelelo, kodwa indawo yokuzimela ngexesha When you lempumelelo. don't feel like praying, Xa uziva ungafuni that uthandaza, is when you should be praying. ngeli xesha funeka uthandaze ngalo. Chapter 11, Steps to Christ. Ellen White says, Privilege of Prayer, chapter 11. Udade White ethetha ngelungelo lomthandazo. That the power of prayer, Uthi amandla omthandazo it does not bring God down to us, ayifikisi uThixo imbeke kule ndawo but it sikuyo, takes us up to God. kodwa iyasifunqula ise kule ndawo uThixo akuyo. In other words, when you pray, Xa uthandaza, you shift your standards ususa imigangatho from the one yakho that is below, kweli hlabathi, and you ought to become like the uyozibeka one that is above. kule ndawo uThixo ahleli kuyo. So when you gossip about me in church, Khona ukuze xa uhleba ngam ebandleni, you are not telling me that you know my story, awuthi ndiyalazi ibali lakhe, but you are revealing kodwa utyhila your insufficiency in the things of above. Uba unentswelo yezinto zangasese. So when you tell others about my life, Xa uchazela amanye amalungu ngobomi bam, and you gossip around about my business, uthethe ngezinto endizenzayo, you don't reveal that you know my story, awutyhili ukwazi ibali but lakhe, it exposes kodwa le nto iyakubhenya your deficiency in the things of above. uba uswele kwizinto zikaThixo. Bazalwane, prayer Umthandazo is not a downward mobility, ayiyondlela ebheke ezantsi, but an upward trajectory. kodwa yindlela ebheka ngasentla. The Bible says they are placed into prison because they took out these demons from this woman. Ithi ke babekwe etrongweni ngenxa yoba bakhuphe iidemoni And kumama. this woman could tell the future Lo mama bekwazi uchaza uba iyaba yintoni into eyakwenzeka of others and gain money from that and gain commission Abanye from that. bafumana imali ngenxa yesakhono esibekwe kulo mama ziidemoni. So she could tell others of their futures. Abachazela abantu uba laba yintoni ikamva labo. Are we following? Now, according to the Greek mind, Ngokwengcamango kwenengqondo yomGrike, the condition of this woman is called as Pythian Apollo. Naba ke ngoku. Are we together, Bazalwane? Ibangele ngokuthi igama. It's called as Pythian Apollo. Now, the word Pythian Apollo Eli gama ke lisetyenziswayo lesiGrike is a derivative of the word Python. Ligama ekusetyenziswa kulo igama elinguPython. And Python is a type of snake Ludidi olu lwenyoka that squeezes life out of its victim elithi xa lifumene ixhoba lizithandele kuzo Before it eats. lizivungule. Ngumoya. Before it eats its prey. Phambi koba. So this woman is possessed by a python spirit. Unomoya ke wale nyoka. But look at the bone of contention. Ke kulapho. She is able to predict the futures of others. Uyakwazi uchaza uba laba yintoni ikamva Yet labanye. her own is being squeezed out of her. Ngeli xesha oba kucudiswa. She is able to tell others of their futures. Uyakwazi ukuchazela abanye abantu ngekamva Yet lakhe. her own is being taken away from her. Kodwa elakhe ikamva liyahluthwa kuye. Be careful of giving others so much aid in your life, even at the cost of suffocating yourself. Yilumkela into yonceda abantu kanti ufuthanisela wena. One scholar says, Uthi ke omnye umntu oyingcali, care le nto yokwazi unceda that destroys the carer ebulala lo oncedayo becomes ethically destructive. Le nto ngokwasesimilweni iyamtshabalalisa loo mntu. Compassion is good, Ilungile into yoba novelwano, but when it's done in excess, kodwa kuyenza loo nto ngamandla, it can lead to self-harm. Kodwa ungazenzakalisa. The Bible says these guys, these masters, they put Paul and Silas into prison. Bathatha ke uPawulos noSilas babafaka etrongweni. But I want to unfold to you something you've never seen in the text. Ndifuna utyhile into mhlawumbi ongakhange wayibona kule ndima esiyifundileyo. These masters, La madoda ebenolawulo kulo mama, the only thing that they see from this woman into ebeyibona kuye is money. Ma. So in this text, Le ndima esiyifundileyo, the cruelty of the masters is unfolded. Inkohlakalo yala madoda iyatyhilwa. For they opt for this woman to have demons as long as it benefits them. Bamyekile lo mama ahlale needemoni uba loo nto izabanceda. So these masters, Aba bantu baphethe these lo mama, men, la madoda, are using this woman as an object for their own self-enrichment. Basebenzisa lo mama ngenjongo yoba bafumane ubutyebi. Because the ill health of this woman creates stability in their lives. Ngoba ugula kwakhe bekubangela oba bubomi bungalungi. This becomes the current status of the church. Yimeko ke sisifumana That people will leave you helpless as long as it benefits their pockets. Kukho abantu abadinga ulonwabo labo kuphela xa bona benenzuzo abazayifumana. The beneficiaries of God's mercy are found to be the most merciless individuals. Abantu abafumana inceba kaThixo ngabona bantu bangabonakalisa inceba ebantwini. So these masters, La madoda alawula ubomi balo mama, they are using this woman asebenzisa yena as an object njengesixhobo to benefit themselves. Khona ukuze bafumane inzuzo. Be careful of people in your life Balumkela abantu ebomini bakho who become beneficiaries of your own brokenness. Abazuza ekwaphukeni kwakho. These masters, bazalwane, La madoda alawula ubomi balo they are mama using this woman. Basebenza lo mama. One scholar says, my elder, Uthi omnye umntu they are using this woman. Basebenza lo mama. They are occultic pimps. Ngabantu ipimp ke ngumntu othengisa ngomntu They are ngenjongo yenzuzo. Lo athengisa ngayo ongazofumana nto kule nto azayizuza. They are occultic pimps who are using this woman for spiritual prostitution. Basebenzisa lo mama lihenyukazi lasemoyeni. This woman is possessed by demons. Uzeliswe ziidemoni. When she sees Paul and Silas Ubona uPawulos noSilas possessed by demons, eneedemoni yena, she says, "These uthi la madoda are the sons ngoonyana of the Most High God." woThixo osenyangweni. For the first time in the scope of human existence, Okokuqala apha ekuhlaleni nasekuphileni ngabantu, there is a divine credential from a demonic testimony. Kuchazwa ngobuthixo kodwa iphuma kumntu ozeliswe yidemoni. In Rome, Apha eRoma, they did not want to believe in Jesus. Bebengafuni abantu ukukholelwa But kuYesu. Jesus never ran out of witnesses. Kodwa uYesu zange anqatyelwe But he used demons Wade wasebenzisa to declare him as the Son of the Most High God. Ukuze simchaze uba ngunyana woThixo osenyangweni. In other words, the countenance of Paul and Silas Inkangeleko yabo was so astonishing yayimangalisa that the deceiver had to go against his own principles of deception. Lo ngumlahlekisi funeka ashiye izixhobo zakhe azisebenzisayo zolahlekisa. Paul and Silas, UPawulos noSilas so astonishing babemangalisa abazalwane that the deceiver himself uba umlahlekisi ngokwakhe had uSathane to go against himself. Ashiye izixhobo zakhe nendlela yakhe yokusebenza. For the first time in the scope of this text, Okokuqala xa sifunda le ndima, a demon is preaching about the second coming of Jesus. Idemoni ishumayela ngokuza kwesibini kukaYesu Krestu. Bazalwane, can I say to you today, Ndingatsho kuni namhlanje, if you ukuba nina fail to preach about Jesus, niyasilela uthetha ngoYesu, Jesus will embarrass you. uYesu uzawusenza sibe yintlekise And you will ebantwini. use non-believers to talk about Jesus. Uzawusebenzisa abantu abangokholwayo bathethe ngoYesu. How embarrassing it is. Inogqitha kangakanani Even in the presence of God, demons have a better testimony of God than us. Phambi kobuso bukaThixo, iidemoni zinobungqina obungcono kunathi. The Bible says, Bazalwane, Ithi ke iBhayibhile verse 25, kule ndima ye-15, 25, at midnight, ebusuku, Paul and Silas uPawulos noSilas started to pray and worship. Baqalisa ukuthandaza badumisa uThixo. Now, if you visit the Greek Bible, Ubunondwendwela ke iBhayibhile yesiGrike, it would use the word kata. Isebenzisa ke igama elingukhatha. And the word kata, according to scholars, Eli gama elukhatha ngokwezi-scholars it means towards. Lithetha ukuya kuyo. Are we following, Bazalwane? So your Bible IBhayibhile yam would say bizawuthi at midnight, ebusuku they started to pray and worship. Baqalisa ukuthandaza nokudumisa. But the original Bible says Kodwa iBhayibhile yona yesiGrike towards midnight, ithi ekuyeni ezinzulwini they started to pray and worship. Baqalisa ukuthandaza. This is to say to us Ithi le nto ukuthi that the midnight did not inform them of the need to pray, but the midnight found them praying already. Ithi le nto ubusuku ayibuko ukubayalele uba mabathandaze bacule badumise kodwa babufumene ubusuku sele bedumisa bethandaza. Oh, I pray, Bazalwane, that when dark days come in your life, Umthandazo wam into yoba xa kufika iintsuku may they not find you wanting to pray, mazingakufumane ezo ntsuku unqwenela but may they find you praying already. Mazikufumane ezo ntsuku ungumntu othandayo. May they not find you wanting to connect with God, Mazingakufumane ezo ntsuku uba unqwenela ukuhlangana but may they noThixo. Find you connected. Mazikufumane selunonxulumano noThixo. The Bible says when they prayed at midnight, Bethandaza ebusuku, their chains were loose. Kwaqhawuka amatyathanga. Not only their chains were loose, Abaqhawuka kuphela but amatyathanga, the chains of other prisoners were also unlocked. Namanye amabanjwa ayelapha In other words, the praise of Paul and Silas Indumiso kaPawulos noSilas was so powerful, yayinamandla, it was able to permeate through the chains of other prisoners. Yayikwazi uba igqobhozele iye kwimixokelelwane. Bazalwane, when we offer praises to God, Xa nathi sinikezela indumiso, may they not only benefit you, masinganeli ukuba but may they unlock others mazincede from the chains they are going through. Qhawuka amakhontso obomi babo. When you offer praises to God, Xa unikezela indumiso kuThixo, don't use them for self-enrichment, suzisebenzisele inzuzo yakho, but use them for the empowerment of others. Zisebenzisele ukunika amandla abanye. They started to pray. Baqalisa uthandaza. As they were praying, Ngeli xesha bethandaza, the prisoner guard started to sleep. Iyalala le ndoda engumgcini. The more they are praying, Njengoba beqhubeka bethandaza, the prisoner guard is starting to sleep. Ubuthongo Oh, bazalwane, the power of praise, amandla okudumisa it uThixo will numb the power of the enemy in your life. Izawuhlutha amandla kwigunya longendawo. The Bible says Ithi ke iBhayibhile, the prisoner guard started to sleep, waqalisa ulala namadoda ajonga itrongo. And the earthquake came. Wafika inyikima. The earthquake came, Wafika inyikima. And their chains were unlocked. Waqhawuka imixokelelwano yabo. I want to say to you today, Ndifuna ukuthi kuni, when we think of storms in our lives, xa sicinga ngeenkqwithelo ezisebomini we bethu, think that God is closing doors in our lives. Sicinga uThixo uvala amacango ebomini We bethu. think that God is punishing us in our lives. Ucinga uThixo uyakohlwaya. But look at the text very well. Kodwa masiyijonge le When the ndima. storm came, Xa kufika inyikima, it did not cause harm or havoc to them, zange ibazisele ubuhlungu, but it unlocked them. Kodwa yabakhulula. It liberated them from the Yabakhulula problems they were going through. Kwingxaki ebebekuyo. Had the problem not been there, Uba bingekho loo ngxaki, where would you have been now? Ngebephi? Many of us must thank God. Masimbulele for bringing problems in our lives. Ngozisa iingxaki ebomini For it was bethu. only then our eyes were opened. Ngoba kungoko amehlo ethu athi avuleka. Because if the problem had been there, Uba bezingekho ezi ngxaki you sinazo, would still be entrapped in the prisons of your own ignorance. Uzabe ukhonkwe uhlale ekungazini. So God brings the winds of chaos in our lives Azise uThixo imimoya yempixwano ebomini to bethu. create a pathway for divine alignment. Avule indlela yoba uThixo azofikelela kuwe. So we worship a very paradoxical God. Sinqula uThixo onxaxhileyo othethetha le abesenza. A God who brings chaos not to destroy but to secure order. UThixo ozisa isiphithiphithi hayi kube funa ukonzakalisa kodwa kube funa ukukhulula. We are closing now. Siyavala. The Bible says, Ithi ke iBhayibhile this is the interesting part. le ndaba inika umdla. When the chains were opened, Amatsheyina aqhawukile. the plan of chains Icebo lala matyathanga bebebotshelwe bengawo are for you to run away. zenzele bezinto ubaleke. If you are placed into chains, Uba ube ukhonkxiwe, they fear that you're going to run away. Into aboyikayo abantu uzawubaleka ukhonkxwana. But I'm mesmerized by this text. Iyandimangalisa into ethethwayo. When they are unlocked from the chains, Bathe bawukhululeka kamatyathanga, Paul and Silas did not run away, Pawulos noSilas zange but babaleke, they stayed in the prison bahlala betrongweni because they scared. ngoba bayoyika. They were scared, sorry. They were scared for the life of this prisoner guy. Boyikela ubomi bale ndoda egcina. Because according to the Roman law, Ngokuba ngokomthetho wobuRoma, if a prisoner escapes from prison, uba usaba umntoni the bakhe, penalty of the prisoner isohlwayo will be sakhe transferred on the prisoner guard. lizawubekwa kulowo bejongene lo So the reason why mntu. the prisoner guard wants to kill himself, Yile nto lo mntu efuna uzibulala, and he draws the sword to kill himself. athathe ikrele lakhe ezazibulala. Because when they want to escape, Ngoba xa bezawusaba aba bantu, the prisoner guard lo bebajongile will take upon the condemnation of those who escape. uzawuthatha isohlwayo sabantu But ababaleka. look at the text very well. Asiyijonge le The ndima. Bible says Ithi ke iBhayibhile, Paul and Silas uPawulos noSilas stayed in prison bahlala betrongweni because they cared for the life of this prisoner ngoba guard. babejonge ubomi bale ndoda. I want to say to you, Bazalwane, Ndifuna ukuthi kuye, that the prison Intongo. was not meant for Paul and Silas. Yayingalungiselelwanga No, you're getting it uPawulos wrong. The prison Le trongo was not meant for Paul and Silas. yayingalungiselelwanga But the prison Le trongo was meant for the prisoner guard yayilungiselelwa to see ndoda. God in the Jesus of Paul and Silas. So God brings us through problems so that those who are used by the enemy can repent. Khona ukuze abantu abasetyenzwa mitshaba baguquke. When the three boys are placed into the fire, Xa amadoda amathathu amaHebhere they did not see the fourth man. zange bayibone indoda yesine. But the one who saw the fourth man Lo babona indoda was the one who put them into the fire. yesine. Wayebafaka emlilweni. I want to say to you, Bazalwane, Ndifuna ukuthi that when kuye, that thing happened in the fire, xa isenzeka loo nto it was emlilweni, a sermon for Nebuchadnezzar to repent. yayintshumayelo kaNebhukadnezari baguquke. So God puts us to problems. UThixo usibeka Not njani? because there's a problem with you. Hayi kuba So that wena those who are used by the enemy can repent. kodwa abantu abasetyenzwa lutshaba bakwazi uguquka. The Bible says, Ithi ke iBhayibhile, when he stays in prison, bahlala uPawulos noSilas. the prisoner guard says, "What can I do to be saved?" Uthi ke lo mfo, ndenze ntoni khona ukuze ndisindiswe? They say, "Believe in the Lord Jesus." Wathi kubo, kholwa kwinkosi uYesu. And immediately he repented. Ngalaa mzuzu waguquka. But that's not where the interesting part is. We are closing now. Siyavala kodwa ngomdla wam akho lapho. The Bible says, Ithi ke iBhayibhile, when they were placed into prison, ngexesha bebekwe etrongweni, look at the extremity of them placed into prison. masijonge uba babekwe ndawoni apha etrongweni. Now, according to Roman prison, Ngokweetrongo zobuRoma, you had an inner cell and an outer cell. bekubakho isele esembindini kubekho isele Now, the esingaphandle. outer cell was a place where windows and air could enter for the prisoner to get oxygen. Bekwazi ufumana lo mntu ubanjiweyo umoya ngoba But the inner isele cell was a place where air could not enter. Kodwa isele esembindini And so the prisoners were suffocated. Apha kuvinjwa umoya. Look at the text very well. Masijonge le The ndima. Bible says when they are placed into prison, Ngexesha bebekwe they are entolongweni, placed in the inner cell of the prison. babekwa kumbindi wetrongo. As if that is not enough. Ngokungathi kwabo They bakwanelanga, were beaten with rods. babethwa. As if that is not enough. Ngongathi akakanelanga. They were chains on their hands. Babotshelelwa As ngamajeli. if that is not enough. Ngongathi loo nto They were ayenelanga. chained and flogged on their feet. Nasezinyaweni zabo As if that is not enough. Ngongathi They akakanelanga. were beaten severely. Babebethwe kakhulu. As if that is not enough. Ngongathi kwakakanelanga. They were weak. Bebuthathaka. As if that is not enough. Ngongathi A kwakakanelanga. Roman prisoner was placed outside to guide the prison. Wabekwa umntu woba I abagade. ask myself a question that I want. Ndibuza umbuzo. Why? Yintoni ebangela loo Even nto? though they were weak, Ngoba they bebuthathaka. were put into such extremity. Babekwe kwimeko enje. Then I begin to realize Ndayiqonda. it was not only in their strength, Yayingengomandla but abo. even in their weakness, Nasebuthathakeni they babo. were still intimidating to the enemy. Babesoyikisa kutshaba. Oh, but can I say to you, Ndingatsho it's not only in your strength, it's not only in your strength, akukho semandleni abo. but even in your weakest state of life, Nasebuthathakeni bobomi you are bakho. intimidating to the kingdom of darkness. Uyaboyikisa ubukumkani Oh, yeah, bobumnyama. getting this thing at the cross, Mazalwane. Emnqamlezweni. Jesus is placed at the cross. When he's Usemnqamlezweni. placed at the cross, he says, "It is finished." Uthi kugqityiwe. Bible says, when he says it is finished, Xa esithi now the kugqityiwe. word "it is finished" Eli gama lithi kugqityiwe. appears in the Greek perfect tense. Likhangeleka This is to say to us, elithi it was finished at the cross. yonke into igqitywe It is emnqamlezweni. finished today. Nanamhlanje It will forever isagqityiwe. finished in the future. Nangomso That's why the isagqityiwe. parent says Le nto usiba that we have nothing to fear for the future. Asinasizathu Lest we sokoyika. forget what Jesus has done for us in the Ngaphambi past. kwasilibala into esiyenzelwe nguYesu. Bible says when they placed Jesus at the cross, Ngexesha uYesu esemnqamlezweni. the Roman soldiers Amajoni and the amaRoma Pharisees, nabaFarasi they go to keep the Sabbath in the synagogue. bahambe bawugcina isabatha. Little did they forget Balibala that Jesus once said, uba uYesu ebethe "I am the Lord of the Sabbath." ndim inkosi In yesabatha. other words, Ngamanye amazwi they killed the Lord of the Sabbath but kept the Sabbath of the Lord. babulala inkosi yesabatha kodwa bagcina isabatha yinkosi. Can I speak an average preacher and say to you, Ndingathetha ngomshumayelo womsabatha. be careful of keeping customs in the absence of Christ. Lumkela into yogcina izithethe uYesu engekho ebomini bakho. Ah, they killed Christ on the cross. Bambulala emnqamlezweni. Look at the extremity. Masijonge ke ubunzulu bale ndawo akuyo. When they killed him at the cross, Xa bembulala emnqamlezweni to make sure he's dead, even though he's dead, beqiniseka uba ufile they pressed blood. bamhlabe ephambweni. Bible says blood and water oozed out of Christ. Kwaphuma igazi namanzi ephambweni As kaYesu. if that is not enough, Ngongathi loo nto ayanelanga. they placed Jesus in the tomb. Bambeka engcwabeni uYesu. As if that is not enough, Ngongathi naleyo ayanelanga. they sealed the tomb with a Roman seal. Babeka itywina lokumkani wobuRoma. As if that is not enough, Ngongathi loo nto they ayanelanga. placed a Roman to guide a dead body. Babeka amadindala uba mabagcine lo mzimba. Why is a Roman guard Yintoni ebangela uba babeka guiding a dead body? Ajonge umzimba Then I ofileyo. began to realize, Ndaqonda even in the death of Christ, phaa uYesu he was selefile intimidating to the enemy. wayesesoyikeka kutshaba. That's what I want to say to you today. Ndithi ke kuni namhlanje Even in your weakest point of life, noba ukweyona meko isezantsi the devil will kangakanani, tremble with you uye usathane usakoyika because your weakest point ngoba apha ebuthathakeni bakho is intimidating to him. iyoyikeka loo nto eburhulumenteni bakhe. Before you pray for problems to be removed, Phambi koba uthandazele uba makususwe ingxaki, remember that there is a devil who's being intimidated by you. khumbula uba kukho usathane woyikiswayo nguwe. The Bible says Ithi ke iBhayibhile when they placed Jesus in the tomb xa bembeka engcwabeni on Sunday morning, sasa ngecawa Mary Magdalene went into the tomb uMary waseMagadala uya engcwabeni to anoint Jesus. eyowuthambisa umzimba The kaYesu. Bible says Jesus was not in the tomb. Kodwa uYesu wayengekho engcwabeni. But interestingly enough, Into enika umdla ke inside of the tomb, apha phakathi engcwabeni there was a linen cloth that was folded. yayikhona ingubo eyayisongiwe Bazalwane, let me just of the Bible. Inside of the tomb, phaa engcwabeni there kaYesu was a linen cloth kukho ilaphu elisongiweyo. that was folded. Lisongiwe lapho. According to Jewish epistemology, or to the Jewish mind, Kwingqondo ke yomJuda the Jew understands wayeyazi le nto that there is a master and a servant. uba kukho isitaka kukhona inkosi So when a nesitaka. master is eating at his table, Xa etafileni yakhe. Let's say he wants to take a break from his plate, from his meal. Ekufuneka ephumle ayokwenza enye into ngeli xesha esitya. On his plate, apha epleyitini he would yakhe leave a linen cloth that is folded. Uyawushiya ilaphu So elisongiweyo. that when the master comes to clean the table when the servant comes to clean the table of the master, xa sisiza sizoqoqosha le the tafile servant will clean the entire table. Siyayazi uba ngoku isitaka mani But will leave the plate of the master. Ishiye le pleyiti. Because the linen cloth on the plate ngoba eli laphu symbolizes that lichaza the master is coming back to finish his plate. uba liyabuya inkosi. So when Jesus leaves the linen cloth in the tomb, xa uYesu ashiye eli laphu it was indicative yayichaza that Jesus is coming again. uYesu uyabuya. What can I say to you, Bazalwane? Ndingatsho kuni Jesus is coming again. le uYesu uyabuya. One scholar says Ithi ke enye that ingcali the parousia, or the second coming of Jesus, ukubuya kukaYesu Krestu is not that we desire for him, ayiloo nto uba thina siyamnqwenela nje. That is that he desires for us. Yena unomnqweno uba kunye You have naye. missed it, right? He says Uthi that the parousia, or the second coming of Jesus, ukubuya kaYesu Krestu is kwesibini that while we think we're desiring for heaven, ngeli xesha thina sicinga uba siyalnqwenela little do we know that heaven desires for us. Sicinga kancinci uba izulu lilo In other elisinqwenelayo. words, your desire for eternity Umnqweno wethu wakanaphakade cannot supersede his desire for you. mncinane kunomnqweno izulu elinawo Heaven phakathi nathi. wants you more than you want heaven. Izulu lisifuna ngaphezu koba thina Even in your sinful state, noba sele usona heaven still seeks for you. Izulu aliyeki ukufuna. We worship a God Sinqula uThixo who is faithful to his promise, othembekileyo kwizithembiso even though zakhe. the promised are unfaithful to him. Naba bantu bathenjisiweyo nangona bengathembekanga kuye. We're about to pray now, Bazalwane. Sawuthandaza ke ngoku. There's someone there. Khona ubani ohleli apha? For 10 days, Kwezi ntsuku umzuzu leshumi ebethandaza the same prayer, umthandazo omnye over and over. ewuphindaphinda. We are about to do a testimony right now. Ngoku sifuna ngoku ukuvula ithuba. There's one person or two people Umntu omnye noba who babini says that, "Lord, othi Nkosi, after these 10 sermons, emva kwezi ntshumayelo zilishumi eshunyayelweyo something has happened in my life." ikhona into eyenzekileyo ebomini bam. Someone here, Ukhona ubani onqwenela one testimony, azise ubungqina who says, "Lord, after these 10 sermons I've had, uthi emva kwezi ntshumayelo zilishumi I've ndizifumeneyo experienced some sort of breakthrough in my life. Ikhona into endiyibonileyo impumelelo ebomini Maybe I bam. was struggling with addiction, Mhlawumbi ikhona into ebindikhonkxile but God has delivered me. kodwa uThixo undikhulule kuyo. Maybe my life and my health was not good, Mhlawumbi impilo yam ingekho ntle nobomi bam bungekho but buhle God has delivered me." kodwa uThixo undikhulule. One person, Umntu omnye then we can pray. phambi koba sithandaze. One person, Bazalwane. The Bible says this one person is coming. Ngeli xesha ke kusiza lo mntu omnye ngaphambili. Paul, you can come among. Paul says, uthi kuPawulos "Where sin abounds, apho isono sande khona grace abounds even more." noba kaThixo liyanda. I want to talk to those people who feel shameful. Ndifuna uthetha naba bantu bathi xa bezikhangela bona akho nto inqwenelekayo kuyo. Paul says, Uzibona elihlazo "Where uPawulos sin abounds, apho isono sande khona grace abounds even more." ubabalo lukaThixo landa kakhulu. In other words, you cannot sin more than the forgiveness of God. Awukwazi ukubona wodlule uxolelo lolufumana kuThixo. Ellen White says uthi udadewayini that when grace redeems you, xa ubabalo lukusindisa it does not place you from the point where you fell, alikubeki kulaa ndawo kuyo but it places you at a point where you could have been had you not fallen. Likubeka kulaa ndawo beba ukuyo uba ungawanga esonweni. I'm hoping to see one young person who comes to the front and says, "Lord, Ndinqwenela ubona nje umntu omtsha esiza ngaphambili esithi after 10 days, I want to accept my life." Emva kwezi ntsuku zilishumi ufuna uzamkelela uYesu Krestu. Today is the last day. Tomorrow is just the Sabbath. Today is the last day. Lisuku lokugqibela ngomso sawuqhuba inkonzo yethu. I want to speak to one young person who says, "Lord, Ndithetha nomntu omtsha othi Nkosi I have seen my life. ndibonile ubomi bam My life is corrupted with sin. Bonakaliswe sisono. I'm facing mental health problems in my life. Ndineengxaki zempilo I'm facing ngokwasengqondweni. family problems in my life. Ndineengxaki ebomini bam And I want to accept you kodwa ndifuna uzamkelela to uYesu intervene in my life." uba ibe nguwe othabathe indawo ebomini Just bam. one young person who says, Ingaba ukhona umntu omtsha otshoyo? Please don't be embarrassed. Ungoyiki. One person, Umntu omtsha one more otshoyo. young person. I'm also young. Nam ndimtsha, ndiyabona ngapha. I face the same things you are facing. Nam ndijongene nezi ngxaki ojongene But I nazo. have decided to accept Jesus as my personal Savior. Kodwa ndamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi If wam. you want to find yourself in my position, Uba nawe ufuna uzibona ndikule ndawo ndikuyo, come forward phakama kule ndawo so that kuyo, Jesus might deliver you. uze ngaphambili uYesu akukhulule. One young person. Umntu omtsha. When I remember what the Lord has done, I will never compare anymore. Just one young person. One young person.